Velkomin í tíma 11 í mars. Við erum áfram að spjalla fyrirmyndir og fyrsta spurning dagsins er hvernig fyrirmynd langar þig til að vera? Þannig að nú ætlum við aðeins að fara að líta á okkur. Síðasta tíma vorum við að skoða svona hverjar eru fyrirmyndirnar okkar. En núna ætlum við að skoða hvernig fyrirmynd vilt þú vera? Hvað viltu að einkenni þig og hvað viltu að fólk líti upp til í þínu fari? Mér finnst rosalega gott að horfa svolítið á sjálfa mig og reyna að skoða mig svolítið hverjir eru svolítið mínir styrkleikar og hérna, hvað mér finnst ég vera þekkt fyrir í dag, hvað lítur fólk upp til í mínu fari í dag og svo finnst mér líka gott að hugsa fólk í kringum mig sem að ég mitt lít upp til og fólk kannski svona sem að ég tengi við, sem að ég kannski svona mér finnst flottir einstaklingar og ég væri til að tilenga mér sömu einkenni og þessir aðilar hafa. Það í rauninni, ég upplega þannig að ákveðna fyrirmyndir hafa þannig áhrif á mig að það veita mér innblástur í markmiðið mín og mér finnst til fyrirmyndar hvernig þessi aðili hefur tekist á við sín markmið og þannig hefur það hvetjandi áhrif á mig hvernig ég vinn í mínu markmiðum. Svo finnst mér ég að aðra fyrirmyndir þar sem ég finnst bara persónuleikinn bara heilt í gegn bara ótrúlega flottur og ég bara lít upp til manneskjurnar í heild. Þannig að þessar manneskjur skoða ég sérstaklega þegar ég að skoða hvernig fyrirmynd ég vil vera. Og við ætlum að skrifa lágmarki 5 atriði og þú mátt hafa þetta bara samfelldan texta. Þú þarf ekki að vera bara 5 atriði, stikkorð, heldur máttu skrifa bara mig langar að vera fyrirmynd sem er hvetjandi og bara svona svolítið búa til svona svolítið væpið í kringum þína þig sem fyrirmynd. Ég ætla að koma með 5 atriði sem að ég skrifaði og það er mér langar til að vera sjálfstæð fyrirmynd og þá er ég að tala fjárhagslega, mér langar til að geta séð fyrir sjálfri mér í rauninni bara á alla vegu. Og það hefur verið mér ótrúlega mikilvægt í rauninni bara frá því ég var 18 ára að þá vildi ég alltaf bara vera rosalega sjálfstæð og vera með mína hluti á hreinu. Svo langar mér til þess að vera þorin og jákvæð, bara í sama hvað dynur á að halda í jákvæðnina. Það er svo dýrmætt. Svo er það hraust, mér langar að vera fyrirmynd þegar kemur að heilsu, bæði andlegri og líkamlegri heilsu og það einmitt að vera fyrirmynd og vilja vera fyrirmynd, það hjálpar manni ótrúlega mikið að standa við markmiðin sín. Svo er það að vera hvetjandi. Mér finnst það ótrúlega sterkur eiginleiki og það er eitthvað sem að mig langa til þess að viðhalda alla tíð. Það er í rauninni, ég er brennandi áhuga fyrir að sérstaklega vera hvetjandi fyrir hérna ungt fólk og einhvern veginn láta þau fá trú á því að þau geti gert allt. Að því ég man hvað það var dýrmætt fyrir mig að fá það í veganesti þegar ég var ung og sama á hvað aldri maður er að þá er það alltaf dýrmætt að fá hvatningu. Þannig að þetta eru 5 atriði sem voru mér efst í huga. Svo getur maður haldið alveg endalaust áfram en þarna ertu svolítið að pæla í persóna einkennu þínum. Hvað viltu að einkenni þig og hvað viltu svona fólk taki eftir í þínu fari? Þegar þú búin með það þá ætlum við að skoða hvaða eiginleikar finnst þér nú þegar vera til staðar. Þannig að sumt erum við einmitt bara með svolítið sem styrkleika og höfum við kannski verið að þjálfa með okkur lengi, höfum verið í aðstæðum þar sem að kannski það hefur reynt á þetta tiltekna atriði og hérna er okkur kannski bara pínu eðlislegt og þú ert kannski bara svolítið orðin fyrirmynd hvað að þetta varðar. Annað eigum við kannski pínu erfiðara með og það ætlum við að skoða hvað í rauninni er til staðar og hvað langum við til þess að vinna betur í. Mér finnst hérna þessi alveg mjög áhugaverð, hvað finnst mér nú þegar vera til staðar af því að þó svo það sé til staðar að þá get ég alltaf orðið betri í því. Eins og ef ég er hvetjandi, ég get alltaf þjálfa mig og lagt mig fram með að vera ennþá meira hvetjandi, þannig að höfum það líka í huga. Þó svo að við skrifum niður hér þá er það samt ekki þar með samt að við ætlum að
bara staldra við og bara þetta bara fínt, ég bara alveg nógu hvetjandi. En það sem ég hins vegar skrifaði var í rauninni sjálfstæðið, mér finnst það vera hérna klárlega til staðar og jákvæðnin og hvatningin. Það er alveg svona, mér finnst það vera eiginlega bara svona já, styrkleiki hjá mér sem ég hef þjálfað til lengri tíma. Svo er það hér síðasta, hvaða eiginleiku finnst þér þú þurfa að vinna betur í til að fólk fara að taka eftir þig? Ég skrifaði þar að vera þorin. Í rauninni er það bara af því að ég finn hvað maður þarf sífellt að vera skora á sig ef að þetta á að vera persónueinkenni og svona eitthvað sem fólk lítur upp til í þínu fari. Að þú þarft stanslaust að vera að ögra þér, prófa nýja hluti, að því svo þegar þú ert búin að prófa þennan nýja hlut og búin að gera það í smá tíma, að þá er það fara að vera þægilegt. Þannig að þá fer maður að skora á sig á einhvern nýjan hátt. Þannig að það er eitthvað sem mig langar til að gera og einmitt alltaf gera það með því að byrja að kenna jóga, loksins. Búin að fresta því heilt ár einmitt af því að hérna, af því að mér bara þorði því ekki. Þannig að ég ætla að vera þorin og byrja að kenna jóga. Ég skrifaði hérna hraust en það er alveg bara því mér langar alltaf að vera að bæta mig á því sviði og það er sem að ég myndi kannski vilja bæta þar í hreistinu að ég er mjög mikið að vinna í andlegri líkamlegri heilsu ég væri til að bæta sko mataræðið hjá sjálfri mér bara svona almennt margt gott, margt sem mætti vera betra þannig að það er það sem kom upp á blað hjá mér þannig að ég segi bara gangið vel og við sjáumst aftur í tíma 12